Badan tuang badi dalam kabun didake lurah sigumanti kanai laruso panjang bulu badi nan duo satuangan. Sungguh diagak sampai balun banie iyo dalam mati saja di tahun nanda ulu kinilah baru ambo sampaikan. Nak duo pantun sairiang balai kapa di muaro sare muatan buah kopi menompang pulau toke bareh kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo kinilah jatuh dalam mati tapuk ko indak Yusuf baleh alame ambo cinta seorang. Ko ndak bisa dilanjutkan ko do bu. Ibu tu suami orang, istri orang. Baik konyo kecil nambo de orang ku ciai kecil Yusuf. Jadi sabar salah ibu. Beruihlah jalan payo kumbuh timbangan di Tanjung Pati. Kok lai hati sama sungguh kariang lautan kita nanti.